Mae yna nifer wedi colli allan eleni ar y myfyrdod o'n i wedi gyflwyno yn yr oedfa gymyn yn y tair eglwys. Ac yn sgil hynny, dwi eisiau cynnwys y myfyrdod gyda gweddi ar gyfer y flwyddyn newydd hefyd ar y darn yma heddiw mwyn i pawb gollodd y cyfle gael cyfle i rannu yn y neges. Gan dymuno blwyddyn newydd a i chi gyd hefyd wrth gwrs. Mi o'n i'n darllen ar ddechrau'r darnau englyn a sgrifennwyd gan gyfaill i mi sydd yn aelod blaenllaw yn Bethel Llanffestiniog, Iwan Morgan, a mae Iwan yn fardd. A mi ges i ganiatad ei ddefnyddio'r englyn yma, mae'n un tu hwnt o dda. Ar weitha'r haint sy'n rhythu ar y tir, gan roi taw i'n dathlu. Rhown fe rown, rhwystrau i ri, groeso gresog i'r Iesu. Ymdrech arbennig. A mi ddechreuais i wedyn drwy ddarllen yn hytrach na beth o'r hanes o'n i wedi gael yn ystod y cyfnod, gerdd gan Arwel Jones, dan y teitl Penblwyd Hapus. Mae'n barti penblwydd ar waredwr y byd, a'r murin gorlifo o'r clybiau i'r stryd. Mae pawb am fod yno ar dathlu mor rhwydd, heb wybod yn union pwy sy'n cael ei benblwydd. A ninnau'n rhialtwch dathliadau y dydd yn gaeth i ryw syniad yn bod ni yn rhydd. Mae yno, o'r golwg ar bafu'n y byd, rhyw frenin bach eiddil a bocs sydd o'n gryd. Dan gyfoeth o dlodi, anrhegion yn lliwch, sy bryda y bychan yn uwch ac yn uwch, mae cariad y plentyn yw'r un peth na thyr, a'i fod yn fwy gwerthfawr na gair thys a myr. A ninnau'n coluro y llwydni o hyd, a'n gwenau mor aml fel craciau neu'n byd. O dysga ni eto fod modd bod yn hael a chariad, yr anreg rhyfedda ar gael. Mae'n barti penblwydd ar waredwr y byd, a'r dathlu yn llifo yn clonau o hyd. Mae pawb am fod yno a charu mor hwydd, pan fo gwaredwr yn cael ei benblwydd. Chi benillion addas iawn ar gyfer y cyfnod yma ynte. Wel, Nadolig 2021. Miloedd yn ddigartref dros y Nadolig. Banciau bwyd yn eu hanterth. Miloedd yn dal i newynu yn ein byd. Covid, Omicron. Mae'n edrych yn debyg mae Nadolig go dywyll yw Nadolig 2011. Mae'n ddrwg da fi 2021. Beth am y Nadolig cyntaf? Gwlad gyfan yn byw dan wrthrwm rhifau neu deddfau ydodd hi. Hynny yw occupied country. A Joseph a Mair yn teithio i dalu'r dreth. Tref orlawn, pob lletyn llawn, full, no vacancies ar bob drws. Weithiau yn y diwedd yn cael lle'r anifeiliaid i'r ffwyso. Ac yno o ganed y baban wrth gwrs. Doedd dim rhyw ddechreuad llawen i enni'r Crist chwaith. Y gair Saesneg am Nadolig wrth gwrs yw Christmas. A mae mwy a mwy yn talfyru'r gair Christmas i Xmas yn dos e. Mi gyfeiriodd fy nhad at y talfyriad Xmas fel hyn, X-mas, Crist, mas. Y Crist wedi ei adael allan o'i wyl ei hunan. Roedd gyda ni'r trimmings a'r tinsel, y cerdyn robin goch a'r papur lliw, y wledd a'r gyfeddach, a'r Crist mas ar ddydd i benblwydd. Dim lle yn y llety i geidwad y byd, medda garol am y Nadolig cyntaf. Tybed ydy hyn yn wir o hyd. Mi ofynodd rhyw blentyn unwaith o weld yr holl anrhegion, os rhywun yn cael ei benblwydd. Na, medden nhw, Nadolig yw i. Ond mae rhywun yn cael ei benblwydd. All neb fforddio gadael Crist mas o'i Nadolig nag o'i bywyd. Byw heb sylfaen yw byw heb Grist. Byw heb egwyddorion yr Efengil. Dwi'n gobeithio bod chi wedi cael gwyl fendigedig. Ond byddai ddim yn wyl fendigedig
o adael Crist mas. O edrych ar y talfyriad yma Xmas, roedd yn cofio un peth arall o ddyddiau ysgol y Gwendraeth. Poenus i'r mwyafrif ohonom ar y dechrau oedd gwersi mathemateg. Mae'n dal yn ddyrus i rai. Chi'n cofio geometri, arithmetic ac algebra. A'r llythyren fawr yn y gwersi algebra oedd X. Chi'n cofio? Find the value of X. Wel, beth am ddefnyddio'r X ma te? Wrth edrych ar ragfyr y 50. Ffeindiwch. Gweithiwch allan werth Crist i ni. Wel, pale gwell i ddechrau na gyda'r angylion, fiwch meisydd Bethlehem. Chi'n cofio ei can? Gogoniant yn y goruchaf i ddiw, ac ar y ddeiar tangnefedd i ddynion ewyllus da. Mae'r angylion yn tynnu sylw at bresau Bethlehem, ac yn cyhoeddi, mae yno y gwelir ewyllus da Duw a dyn. Ie, pob dyn. Nid yr Iddewon yn unig, nid y Cymru yn unig, nid y gwyn na'r di, nid y cyfoethog na'r tlawd. Di walla bopeth byw o hyd a'i wyllus da. Os am gadw ein byd rhag mynd dros y dibyn, a Duw a wir mae'r amser yn bryn, rhaid darganfod gwerth Crist, the value of X. Dim ond wedyn y Duw ni'r darlun. Cofiwch i'r bugeiliad a'r doethion ddychwelyd at eu pobl eu hunain. Dychwelasant gan ogonieddu am oliannu Duw, am yr holl bethau a welsant ac a glwsant. Dyna'n rhan ni. Dweud am yr Iesu. A gadewch i ni wneud hynny yn y flwyddyn newydd. Ie, diolch am y fraint o gael cofio am enni'r gwaredwr. Mi wedes i ar y dechrau nad oedd llawer o lawenydd yn yr amgylchiadau y Bethlehem ar Dolig cyntaf. Ond roedd geni yr Iesu, ond oedd y llawenydd i bob yr un ohonom. A dyna pam mae adeg llawen yw'r Nadolig o hyd. Ie, Nadolig llawen i chi gyd, a blwyddyn newydd dda i chi gyd, a thangnefedd ar y ddeiar i bob dyn, mwyn enw. Ac yna wy'n troi at gweddi Calan. Gawn ni weddio. Y Dduw ein tad ar ddechrau'r flwyddyn newydd hon, edrych arnom yn dy gariad. Dew'n atat mewn gweddi gyda'n gobeithio yn anhadunedau, ond Dew'n hefyd gyda'n hofnau a'n amheuon, ac yn ymwybodol o'n gwendidau ac o'n hangen, ein hangen am dy gymorth a tharweiniad di. Edrych arnom wrth i ni wneud yn gwaith a chynnal ein teuluoedd. Wrth i ni droi ymlith yn ffrindiau a mwynhau yn hamdden, mewn llwyddiant ac aflwyddiant, mewn llawenydd a thristwch. Edrych arnom pan bydd y salwch, y Covid, yr Omicron neu beth bynnag, yn taro aelwyd ac yn taro cymuned, a bydd yn gysgod drosom. Edrych ar ôl y rai sydd wedi colli'r rhai Nadolig hwn, mae wedi bod yn gyfnod anodd, mae galar wedi cerdded yn drwm yng Nghwm Gwendraeth yn ystod y cyfnod sydd wedi mynd hibio. A nifer yn ei hyreithi. Helpa nhw gofio'r atgofion melys. Edrych ar dy eglwys, wrth iddi garu, gofalu a gwasanaethu. Wrth iddi ddysgu a ddoli a chwilio am ffyrdd mwy effeithiol o rannu'r newyddion da. Edrych ar ein byd yn ei amrywiaeth cyfoethog a'i raniadau trist, yn ei gyfoeth a'i dlodi, yn ei ryfeddod a'i derfysg. Rhoi ni dy bresenoldeb a'r dangnefedd a chadw ni yn ddiogel, yn dy gariad. Boed i'n adduned fawr i bob un ohonom, i addunedu garu'n gilydd fel y cerais di ni, ac i wasanaethu'r arglwydd Iesu Grist yn y flwyddyn sydd i ddod.
Amen. Wel, fi na ddim gwasanaeth ar yr ail, wrth gwrs, ond os bydd pethau'n aros fel maen nhw, mae'n edrych yn debyg iawn y bydd na wasanaethau ar y nawfed, a mi gewch chi wybod yn iawn yn ystod yr wythnos. Blwyddyn newydd a i chi gyd, a cadwch yn saff i gyd.